A very good morning, everyone. Aji laga khobor tu hoile shuru kuribo. Sobse age khobor tu hoile ase ki, ja kali laga din Nagaland Legislative Assembly laga seven selected committee juntu hoile TR Zeliang para lead kurina thaka tu, etu committee laga meeting loi kena ase koina bi khobor ahi ase. Etu meeting tu hoile Rhododendron Hall, Police Complex, Chumukedima te loise koina janibole paise. Etu meeting laga main objective tu hoile Nagaland state laga ULB mane urban local bodies election te 33% reservation tu maiki khan laga mamla opor te hoile etu la opor te discuss kurise koina bi janibole paise. Yate Nagaland laga Deputy Chief Minister para koise ki select committee khan para CSOs mane tu civil society organization logote consultative meeting kura piche te hi resolution ke adopt kuribole ase koina koise. Aru committee laga recommendation tu assembly laga emergency session juntu hoile November 9 laga din te hobole ase, etu laga opor te bi place kuribole ase koina janibole paise. Deputy Chief Minister TR Zeliang para koise ki Nagaland government hoile 33% reservation tu maiki khan nimite ULB election hobole thaka opor te saath di ase koi kena bi janibole paise. Ekta bishi afsos khobor tu hoile Dimapur te manu khan para tu hoile bishi enika public khan ke luta laga khobor bi aman para janibole paise. Etu le khali etu tu eku notun kotha bi nohoi Dimapur shehar te. Aru yate ekta khobor ahi thaka tu hoile juntu apni khan sob bi tak jani na ase, Dimapur district te juntu hoile expire hua laga saman khan mane snacks hobi, chips hobi, bhujia khan hobi juntu aman khai, etu khan tu hoile aru bi relabel kuri kena thaka mamla opor te ekta mota ke red handed dhuribole parise koina koa ase. Etu mota laga naam tu hoile Jagdish Prasad Bagri ase koina koa ase. Etu Jagdish tu hoile KV Enterprise laga proprietorship laga bhitor te ase koina bi janibole paise. Yate Jagdish para tu hoile saman laga juntu expiry dates aru manufacturing kura laga dates tu hoile ekta liquid juntu hoile etu sanitizer nishina bi dikhibole para tu etu para tu hoile remove kuri kena thakise. Aru alag hath te tu hoile machine ekta loi kena manufacturing kura laga dates khan tu change kuri thakise. Sub Urban Police Station para tu hoile etu mamla opor te investigate kuri ase. Hoile bi viewers khan, yate ekta bishi dangor question tu hoile sob manu la mon te bi ahi thakibo. Etu tu hoile etu tu kunba para tai ke red handed dhurina ase. Hoile bi enika na dhura la bi kiman thakibo. Hoile bi yate aman janibole pa tu hoile etu manu tu red handed dhura laga ase. Hoile bi etu nishina hoile kiman manu aru bi dukandar khan tu hoile ena thokai kena bi kam kuri thakibo naki koina. Etu ekta totally ekta unacceptable situation ase. Etu mamla opor te etu accused khan kiman ase, etu khan ke hoile strict para punishment pabo lage koina aman bi etu toh demand kuri ase. Aru khali etu ekla nohoi kena kiman manu khan, kiman public khan etu tai laga dukan para jai kena hoile saman khan loi kena thakibo. Aru etu tu hoile tahan para kiman saal para ekta scam kuri kena ahi thaka tu hoile etu toh public khan bi kiman manu khan etu consume kuri kena expiry hua laga saman khan khai kena manu khan kiman bimar hoi kena thakibo, manu khan laga kiman jaan hoi kena ase food poisoning hua para. Etu laga guarantee tu hoile kun lobole ase? Etu toh tai khan laga etu ekdam inhuman act ase, manu khan laga jaan logote khila la ase. Aru etu opor te Nagaland koile toh khali Naga manu khan ekla nohoi na, sob manu khan bi buhi ase. Secularism ekta ase, sob manu khan bi buhi ase, alag alag communities khan bi bhal para mili kena boha tu hoile ami khan jani ase. Etu nishina hoile kiman manu khan laga tahan para jaan logote khili kena bi etu toh ekdam bishi bia la khobor ase. Etu karne viewers khan, moi etu video laga through para concern authorities khan ke bi request ekta kuribole mon ja tu hoile etu nishina tu hoile alag dukandar khan bi kiman kurina thakibo. Etu laga opor te jodi kiba ekta steps loi kena checking khan kuri thakile tu hoile ekta kiba solution tu hoile pabo naki koina ekta hope tu rakhi ase. Aru etu opor te hoile checking tu hoile etu toh ekta mandatory thakibole lagibo koina etu bi aman para ekta demand tu hoile kuri ase. Kile mane kiman manu khan laga jaan logote khila tu hoile etu toh ekdam mon khushi pa laga kotha nohoi. Manu khan, bacha khan, kiman jon school ja man students khan, bura buri khan, kiman jon etu dukan para chips khan loi kena khai kena hoile bimar hoi kena thaka. Aru kiman jon muri kena bi thaka la etu bi thakibo. Aru etu nishina dukan aru bi kiman jon thakibo Dimapur te. Moi etu video laga through para hoile concern authorities khan ke bi request ekta kuri di ase. To viewers khan, abi aman sob bi sabo ki etu manu ke hoile kineka kuri kena tai ke red handed dhurise aru tai ki kuri thakise etu aman ekta 5 to 6 minutes laga clip ase, aman bhal para etu sai sabo. Kiman sal kam kuri asile? 3 sal. 3 sal. Etu machine ulaise. Kinka banai etu banai sabi. Kinka banai kuribi na bhat banaise. Hoise etu. Banaise. Phale dikhai. Acha, etu inka banai dise na? Aro etu la tu? Sob saman to nohoi, eni branded saman nohoi. Ha? Dam laga saman nohoi. Misa nabol. Hoi, dam laga saman, baki saman to eni. Dam laga saman banai. Acha. Etu sosta khan to na banai? Sosta khan to etu biya khan to eni khlai de. Acha. To ki ki saman banai? Dam dam la to. Eni kiba 500 laga, 100, 1000 laga enika saman. Oh, enikai banai. Ek mahina piche laga banai. Aru bhal bhal. To etu bhal bhal kuri sabi to. Etu ke enika ahe, enika print kore. To etu expire hoise to etu na? Asil la to na? Expire laga to na, ek mahina piche laga banai. To etu expire thaka tu kinika notun kure etu kuri sabi na? Hatha tu. Etu mitai de. To mitai kinika? Mitai sabi, mitai lagabi. Acha. Acha. Iman bhal pra miti jaise tu. Na? Etu ki la liquid ase? Nail polish. Nail polish. Nail polish, nail remover. Etu tu smart ase to apni tu na. Kot pra training loi kena aise apni tu? Nai, eni sai sai YouTube. Acha. Apni jun kiman, apni khan tu kiman staff ase? Pasta cheta ase na? Ha? Pasta cheta ase. Sob enikai kuri thake? Sob nai, sob na kore. Oh, apni ekla kure etu? Moi to kori thaki ase na, ek mahina, dui mahina piche te kori thaki ase. Kila misa koi ase apni? Apni tu main mistri ase na? Main mistri ase na apni na? Naam ki ase apni na? Mukesh. Mukesh. Utu bi banai dalmut laga na. Poila mitai dibi. Poila mitai bi. Expire na. Manufacturer ta print kurse. Etu enka dalibo. Piche te? Etu bija khan to moi banai. Bija khan to etu bhal para nai. Acha. Etu khan to nai. Etu machine bhal para dikha de pale. Acha. Halise? Halise? Etu tu Naga manu ke thukai ase tu na? Apni khan tu na? Apni ke bi thukai ase, Naga manu ke bi thukai ase, sob manu ke thukai ase na? Moi to staff ase na. Apni malik laga naam tu ki ase? Ekta Bikas, Bikas ase. Bikas. Vicky bhaiya. Ha? Vicky bhaiya ase. Jur pra koi to. Vicky, Vicky bhaiya. Acha. Aro? Ashish bhaiya. Aro? Duita ase. Dukan laga naam tu ki ase? KB ase, KB Enterprise. Ki? KB Enterprise. Acha. Enka ase na? Apni la salary kiman ase? 50,000. 50,000? 15, 15. 15? Bapre. To malik tu kot jaise? Tai to kiba mamai bahar te jaise na. Kote? Bahar te jaise. Bahar kote? Gaon te jaise na, Rajasthan te. To kun yate boha ase? Beki ba boha ase. Kote ase tai to? Ghar te ase. Ghor kote ase tai la? To kiba railway station te ase. Railway station te? Ha? Durga Mandir la. Acha. To etu journey jai thaka la naam tu kya ase? Ha? Ashish, Ashish. Ashish bhaiya. Ashish bhaiya. Acha. Khobor pai thaka te Manipur laga Imphal East aru Imphal West district laga district magistrate pra ja kali laga din public khan ke rations aru medicines khan lobole jabo karne curfew khan ke tule relax kurise koina janibole paise. Public khan tu hoile morning laga 10 AM mane 10 baji pra evening laga 6 PM tak tu hoile dawai khan lobole nohoile bi rations khan lobole tu hoile jabole paribo koina koa ase. Hoile bi yate tai khan pra ekta order di kena etu sakt mana kurina ase ki jodi kunba public khan tu hoile gather hoi kena protest khan nohoile bi rally khan tu hoile etu khan tu kuribole ekdam mana ase koina bi janibole paise. Etu curfew pra health, electricity, petrol pump, schools, colleges, municipality, press and electronic media, court te kam kuri thaka manu, flight laga passengers khan tu hoile, contractor workers khan tu, etu khan tu hoile valid entry permit card thaka khan ke curfew pra relaxation dise koina bi janibole paise. Khobor ekta tu hoile India laga bhitor te Manipur laga majo te hoile duita juntu Meitei aru Kuki khan laga majo te jhamela hoi kena bishi mohina pra ekta jhamela solve nahoa nishina. Yate aru world te saile tu Ukraine, Russia hobi, nohoile bi etia tu presently sobse etia trending te jai thaka tu hoile Hamas khan laga majo te, Israel aru Hamas laga juntu militant group ase, tahan la majo te war hua laga. Yate Hamas militant group laga decision making political bureau members kun laga naam Ghazi Hamad ase, tai pra tu hoile press te janaise ki tai khan tu 7 October laga din te juntu hoile ekta bishi dangor attack thakise, etu nishina attack tu hoile tahan pra aru bi continue kuribole ase. Aru etu tu hoile jitia tak Israel country ke tu pura khotom nakuri dibo, mane pura destroy nakuri dibo, etu time tak tu hoile tahan pra continue attack kuri thakibo koina bi etu Ghazi Ahmad pra koise. Ghazi Hamad pra koise ki Israel tu hoile tai khan laga, mane etu juntu Hamas militant group ase, tai khan laga territory te eku bi jaga nai koina bi janibole paise. Indian Railways khan tu hoile Bharat Gaurav train laga tour tu North Eastern states tu hoile Delhi pra November 16 laga din pra shuru kuribole ase koi kena khobor ahi ase. Etu Bharat Gaurav train laga tour tu hoile Guwahati, Sivasagar, Jorhat, Kaziranga, etu tu Assam laga, Unakoti, Agartala, aru Udaipur, Tripura, Dimapur and Kohima, etu tu hoile Nagaland laga bhitor pra, aru Shillong, aru Cherrapunji in Meghalaya laga jaga te hoile 15 days laga tour te cover kuribole ase koi kena khobor pai ase. Etu hoile ekta fully air condition train ase, aru etu tu hoile tinta type of accommodation provide kuri ase. Etu tu hoile AC 1, AC 2 aru AC 3 ase koi kena khobor ekta ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. Khobor pai thaka te RBI mane the Reserve Bank of India khan pra November 1 laga din te janaise ki tai khan pra tu hoile Manoranjan Mishra ke tu tai khan laga notun executive director karne appoint kuri kena ase koina koa ase. Manoranjan Mishra tu hoile Enforcement Department, Risk Monitoring Department and Department of External Investments and Operation ke etu laga juntu ase etu platforms khan ase, etu khan opor te tai pra sabole tai laga kam thakibo koina bi janibole paise. Etu le puila tu Manoranjan Mishra tu le Chief General Manager thakise, etu le Department of Regulation te thaki kena tai kam kuri kena ahise koina bi koa ase. Tai laga qualification tu le Post Graduate in Economics and MBA Banking and Finance te kurina ase, aru tai pra tu le Masters Degree in Finance and Financial Regulation, Aston Business School, UK pra bi tai degree khan kuri kena ase koi kena khobor ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Khobor pai thaka te Delhi laga Chief Minister Arvind Kejriwal pra November 2 laga din tu le juntu etu Enforcement Directorate khan pra questioning karne hoile tai ke mati kena thakise, etu tu Arvind Kejriwal pra ja nai koina bi janibole paise. Etu tai pra skip kurise koina koi ase. Tai ke etu juntu Enforcement Director pra ena summon kura tu mane November 2 laga din te hoile tai khan laga office te ahibi koi kena eneka tahan pra janai thakise, hoile bi yate Arvind Kejriwal tu hoile ja nai koina bi janibole paise. Etu tu hoile ekta money laundering case, juntu hoile alleged liquor policy scam laga mamla opor te tai khan pra mati kena thakise koina bi janibole paise. Yate ekta letter tu hoile Enforcement Director laga director pra di kena thaka hisab te Arvind Kejriwal pra koise ki tai ke tu hoile yate Bharatiya Janata Party mane BJP khan pra hi juntu etia charta state se election hobole ase, etu election nimite campaign kuribole nadibole karne tai khan pra hi chalak kurina etu summon letter tu hoile ED laga through pra issue kurina ase koina bi koi ase. Aru tai laga etu campaign ke rukhai dibole karne BJP khan pra chalak kuri ase koina yate Delhi laga Chief Minister Arvind Kejriwal pra Enforcement Directorate khan ke ekta letter issue kuri kena bi dise koina koi ase. Etu mamla opor te further information tu aman sob bi rukhi ase. Khobor pai thaka te, the Nagaland State Disaster Management Authority, NSDMA, Home Department khan pra November 2 laga din te hoile state wide mega mock exercise tu conduct kurise koina bi janibole paise. Etu exercise tu hoile juntu state laga bitor te thaka manu khan laga capability aru etu opor te hoile disasters khan ke kenika kuri kena manage kuribo, etu laga test khan hi sabole tahan pra hoile ekta state wide mega mock exercise kurise koi kena bi janibole paise. Khobor pai thaka te Assam government khan pra tu hoile Doctor Banikanta Kakati Award Scheme laga bitor te 35,775 meritorious students khan ke November 30 laga din te hoile scooters khan tu dibole ase koi kena bi janise. Etu students kun tu hoile class 12 examination tu successfully pass hoise, etu le tahan ke scooters khan dibo koina bi etu le Assam cabinet khan pra janai kena thakise. Yate 5566 mota khan tu hoile kun 75% aru etu laga above pai kena ase, aru 30,209 maiki khan tu hoile kun 60% aru juntu hoile above pai kena ase class 12 la examination te, juntu Assam Higher Secondary Education Council, AHSEC pra lui kena thakise recently, etu khan tu hoile pabole ase koina bi janibole paise. Aru etu ke chari kena 27,183 students hoile kun khan tu HSLC mane class 10 laga examination te 75% aru 75% and above pai kena ase, tai khan ke tu hoile rupees 15,000 bi Anundoram Borua Award Scheme hoile etu laga bitor pra November 29 laga din te dibole ase koina bi janibole paise. Ekta asorit khobor pai thaka tu hoile choi jon manu tu juntu laga majo te ekta minor child bi ase, etu khan tu hoile ekta gari tu juntu truck laga te laga lagi hoi kena Mehlan Chowk, Punjab laga Sangrur district laga bitor te hoile November 2 laga din te murise koi kena bi janibole paise. Punjab Police laga statement laga hisab te etu choi jon passengers khan tu hoile juntu dargah etu tu Baba Haider Sheikh laga Malerkotla la hoile tate phine jai kena tai khan laga tribute pay kuri kena wapas ghor te jai thaka homoi te etu hadsa hoise koina bi janibole paise. Doctor laga hisab te hoile etu muri kena thaka laga bodies khan tu nearby government hospital te postmortem investigation kuribole nimite hoile lui jai kena ase, aru etu mamla opor te investigation tu kuri ase koi kena khobor ekta ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. That's it everyone. Thank you so much for watching the video. Blessed day ahead.